Байлық ашып тұрса да бөлішпеген, бір ұядан ұчышса да көрішпеген. Жат адамдар сияқтанып жақындашпай, жан күйішіп ішкі сырын төгішпеген, туғандың керегіне ойлып көрсең. Тағдырдың тар жолында жандашпаған, қиындықта қол беріп қармашпаған. Тұрмыштың сыноғысына қауылғанда, жарқытып жақшы мағанай арнашпаған. Достордың керегіне ойлап көрсің. Қарыптық башқа түшсі қарауаған. Қайратты сөз айтуға жарауаған. Қасыңдың чырағына май тамызып, қалдайып тұрушы арға жарауаған. Құдалардың керегіне ойлап көрсің. Белбекчейіп қарлық туырғанда, беттен өчіп қызыл нұр соғылғанда, жаш кезіңдей ал күчін қалбай қалып, жан қиналып жауығып орғанда, жанға күйбіз баланың керегіне. Алың сұрап, жақының қолдап тұрса, жамандықтан балдарың қорғып тұрса, біліп-білбей кетірген қаталықты бір туғаның бел байлап оңдап тұрса, атағанат көңілің жашар байлы.